profi, mae modd gyda disgyblion a pobl ifanc cael mynediad i gwobrau profi, sef y tab yma ar y wefan sydd wedi lansio bellach. Mae gyda ni mynediad i nifer o wobrau mewn busnesau gwahanol ar draws ardaloedd lleol fel Sir Gâr, Ceredigion. Mae gyda ni nifer o busnesau wedi cytuno i rhoi gwobr i ni yn barod. Felly, fel enghraifft, mae'n gweithio fel rhyw fath o student discount i'r disgyblion ar ôl iddyn nhw gwblhau ambell i elfen ar ein gwefan, fel y cwis sgiliau, fel yr adran gwerthuso yma. Fel enghraifft, mae gyda ni busnesau yng Nghaerfyrddin sydd wedi cynnig rhoi gostyngiad o 10% fel yr tea traders, yr shed coffi, rhai busnesau fan hyn hefyd yng Nghastell Ddemlyn fel Cwtch Coffi yn rhoi gostyngiad o 20%. Felly, yr un cysyniad a student discount yw'r adran wobrau hyn. Felly, mwyn cael mynediad i'r garden gwobrwyo sydd yn mynd i gael y discount ar gwobrau yma i chi, mae angen mynd i fan hyn a gwerthuso'r wefan. Felly, mae ambell i gwestiwn fel rhyw fath o survey byr mwyn gwerthuso'r wefan a gweld rili os ydy'r wefan wedi bod o fydd i'r disgyblion yn ffindio sgiliau darganfod sgiliau byd gwaith. Felly, fan hyn, mae jyst angen ateb cwestiynau mwyn cael yr cerdyn wobrwyo. Felly, newn ni, a wyt ti'n ymwybodol o'r cyfleoedd sy'n gael yn lleol a gynlyniad i gynllun profi. Felly, jyst angen ateb y cwestiynau yma. Nifer opsiynau i ddewis honno, defnyddiol iawn, ydy cynnwys gwefan profi wedi bod o gymorth. Chi'n gallu rhoi pethau gwahanol mae'r cynllun wedi bod o gymorth i chi a gwasgu cyflwyno wedyn, a bydd yna gerdyn fan hyn wedyn yn ymddangos i chi fedru dangos mewn siopau yn y busnesau hyn fel sydd wedi listo fan hyn. Bydd modd i chi ddangos y cerdyn yma wedyn mwyn galluogi chi cael discount yn y siopau a'r busnesau yma.